Okupers, hamutuk ho Sekretáriu Estadu Igualdade, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzivu, no reprezentante Parlamentu Nasionál, liuhusi Komisaun Asuntu Saúde, halo diskusaun kona-ba orsamentu sensivel ba jéneru, atu reforsa kompromisu polítika ba OJE 2027. Iha segunda-feira, loron 27 fulan Jullu ne'e, diretora Fokupers, Domingas Afonso Amaral, hatete diskusaun meza redonda nasionál ida-ne'e importante tebes atu reflete progresu no dezafiu implementasaun orsamentu sensivel ba jéneru. Nia subliña mós nesesidade parseria estratéjiku ne'e atu influensia planeamentu no alokasaun orsamentu iha OJE tinan 2027. Servisu parseria ida-ne'ebé mak hamutuk ho Sekretáriu Estadu Igualdade, ho ita rekoñese katak hanesan SEI ne'ebé foti papél hanesan makináriu Estadu atu aselera igualdade jéneru no halo prevensaun no responde ba GBV, di'ak tebes atu bele la'o hamutuk ho sira para haree oinsá maka organizasaun sosiedade sivíl sira bele foti ninia be sira papél estratéjiku sira atu suporta ba iha Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia Jéneru. Entaun, ita ohin haree katak iha tomada foti desizaun sira, ema prinsipál sira ne'ebé mak marka prezensa, liuliu husi Ministériu Solidariedade Sosiál, hanesan implementadór ba iha PAM GBV, liuliu ba pilár prevensaun, deskulpa, provizaun servisu, pilár ba segundu nian, ita mós iha sira prezidente Komisaun F, ida ne'ebé, sira ne'ebé mak dala barak iha foti desizaun liu ba iha Parlamentu, liu haree ba orsamentu, alokasaun orsamentu. Entaun, ligadu ho tema ne'ebé mak iha, ita mós iha prezensa husi Sekretáriu Estadu, ida-ne'e di'ak liután atu reforsa oinsá orsamentu, alokasaun orsamentu sensivel ba jéneru, bele aliña iha Orsamentu Jerál Estadu 2027 nian. Nia hatutan, organizasaun sivíl iha papél estratéjiku halo planu no foti desizaun bazeia ba jéneru, hodi halo polítika inkluzivu liután. Entaun, prosesu la'o remata, sira bele fila ba komunidade, no iha komunidade sira bele kontinua halo atividade sira hanesan empoderamentu ekonomia ba sobrevivente, ida-ne'e sai hanesan prioridade ida, ne'ebé ami konsiente katak se bainhira feto ida hetan sira oportunidade iha partisipasaun ne'ebé di'ak, iha parte, sira empoderada secara finansialmente, sira bele komesa menus risku violénsia, sira komesa iha sira independénsia ba iha ekonomikamente, suporta família, oan sira bele asesu ba iha eskola, família bele hetan hanoin, no ida-ne'e mak ita hanoin katak ita bele to'o iha prosesu ida-ne'e. Diretór Jerál Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluziva mós konfesa katak nafatin iha limitasaun rekursu, liuliu apoiu ba instituisaun uma mahon sira, ministériu sustenta instituisaun karidade 30, maibé uma mahon iha de'it ualu. Konkluzaun ba ami husi Ministériu Solidariedade Sosiál, ami nota katak informasaun balu ne'ebé di'ak tanba sira konsege nota progresu ka buat hotu ne'ebé ita atinje. Maibé mós nafatin relata obstákulu balu ne'ebé ita iha. Liuliu ligadu ho oinsá atu reforsa funsionamentu uma mahon, atu bele fasilita di'ak liután vítima violénsia bazeia ba jéneru sira. Maibé, ami mós hatete katak situasaun balu ita hakarak atu la'o ho di'ak liután, maibé ita hasoru difikuldade balu, liuliu ligadu ho prioridade sira ne'ebé ita iha. Entaun, de vez em quando, ita dehan katak apoiu ba vítima através de uma mahon sai prioridade liu, maibé rekursu ne'ebé atu reforsa ida-ne'e limitadu, ita mós tenke organiza ida-ne'e tuir kapasidade ne'ebé ita iha. Ministériu nia apoiu ne'ebé maka sei tuir mai. Bem, ita kontinua apoiu nafatin. Ha'u hanoin husi 38 instituisaun solidariedade sosiál, iha sira ne'ebé fokus ba área uma mahon iha ualu. Ya. Ualu ne'e, tinan ida-ne'e ita kontinua apoiu, maski ho orsamentu ne'ebé la boot, maibé ita nafatin reforsa. Atu nune'e sira bele tau matan ba uma mahon sira. Agora, apoiu alternativu seluk ita nafatin buka dalan, se situasaun sira-ne'e, apoiu ne'ebé ita fó ne'e la to'o, ita koopera hamutuk atu haree ba apoiu sira seluk. Por ezemplu, umanitária ka, ou oinsá ita bele reforsa funsionamentu uma mahon. Iha sorin seluk ita mós servisu hamutuk ho parseirus balu ne'ebé ita iha akordu kooperasaun i sira fornese apoiu ba uma mahon balu. La'ós hotu-hotu, maibé uma mahon ida rua ka tolu ne'ebé hetan mós tulun husi parseiru seluk. Portantu, diskusaun meza redonda ida-ne'e sai momentu krusiál atu reforsa kompromisu polítika, liuliu husi MSSI no SEI, hodi garante Orsamentu Jerál Estadu tinan 2027 bele mós responsivu ba jéneru no protesaun sosiál. Reportajen Amélia Babo, Televizaun Timor.